Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob mus tshua sawv daws yom, zoo siab hnub no kuv Pov Npaj kuv tau rov qab los ntsib nej saum huab saum cua no. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg kuj txhob maj mus dab tsi thiab, thov nej sawv daws los koom kev lom zem nrog kuv Pov Npaj ib me pliag saum toj no. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws na yom, zoo siab hnub no kuv Pov Npaj kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws saum huab saum cua no na. Hnub no ces peb ua zoo tsaus ntuj lawm na, tsam no twb yuav 6 moos lawm yom. Ua yog qhov muag tsis pom kev tas na, ntsia ib tug ua ob tug na. Tab sis ces peb ua tag lawm, ua yuav tsaus ntuj lawm ces peb yuav tau so lawm na. No ces tau peb hnub no ces o, tau nyog ntev tiag tiag li na, na. Qhov chaw tas ob hnub ntawd kuv mus tsev na, chaw tas tab sis yeej twb ntev li no na yom. Tag kis mus xwb ces uas lawv cov tub cov ntxhais lawv mus kawm ntawv tas lawm na, ces tshuav peb ob peb leeg nyob lawm xwb. Peb ob peb leeg nyob tseem ua li no xwb, yog tsis ua ces lawv tsis muab nyiaj no ne. Ces rau rau siab ua na, ces tau tag no, rau siab ua ntshe tag lub hli no thiab lawv thiaj muab nyiaj no na. Ces nyuaj siab kawg nkaus lawm yog phooj ywg na. Cov neeg no mas thiaj txawj nyuaj siab na. Kuv coj kuv tus noog mus pob saum no. Kuv coj kuv tus noog no mus saum no na. Noog no pob saum no. Tab sis ntshe ntub tas na, coj coj tau peb hnub no tsis los li. Ntshe ntub tas li na. Hnub no ces ua tus noog los deb deb xwb, tus noog ntshai kawg. Ob hnub ntawd tsis cuab mas zoo uas los ze ze ntawd thiab. Tab sis hnub no tuaj cuab no mas nws ho nyob siab siab puag saud lawm. Xyov yog ua cas lawm thiab. Thiab mas nws ntshai yus thiab mas nws, yus txoj hmoo tsis muaj hmoo thiab. Nyab laj yug npua coob. Cov niag lawv cov kom peb noj zaub lawv ces lawv yug peb zaub peb mov no tab sis lawv yug npua pem lawv tseb zaub nram qab na, kom peb de cov noj. Tsis yog, peb ces peb kuj noj, noj ob peb pluas tab sis muaj kab li. Noog mas ya tsis tej no na ob hnub. Tej tsev pem no yog lawv tej tsev na, tsev nyob tab sis tsis paub tam sim lawv mus ua twg lawm. Ua zaub nyuj mos kawg nkaus tab sis tus nyuj no twb pom khi tau ob peb hnub no na, tab sis zoo ua daig tab sis lawv tsis quav ntsej li. Xyov yog cas na, noj koog kawm xwb. Qhov no yog ib lub pas dej xwb. Lawv mus tau no hauv thiab. Zaub no zoo kawg nkaus na. Pem no ces lub tsev nyob, tsis pom lawv nyob lawm. Tias lam thaij tej no dog dig li no rau nej saib xwb los nej txhob xav li cas thiab na. Cov tsis muaj lub sij hawm li yom. Tag kis sawv ntxov tsees xwb ces tuaj zaum ntua pem no, zaum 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 muab noj mov noj mij xwb ces sib txeeb sib txeeb noj sib txeeb noj na yom. Sib txeeb noj sib txeeb noj xwb ces ua noj tag nrho xwb ces tuaj mus zaum li no xwb thiab na. Zaum no xwb mas, sib txeeb noj xwb mas, nyias noj tag nyias lub nyias ntxuav nyias xwb na yom. Twb tsis khoom ntxuav tais diav thiab na. Koj noj tag koj lub koj ntxuav, kuv noj tag kuv lub kuv ntxuav xwb. Ces noj tag nrho ces dhia nroo twm tuaj mus zaum ntua ua tag log tag zog li xwb na. Tau so lawm. Ua lawv cov quav npua lawv tom los pog no tom li tsw tsw na, ib pas pas no xwb tom li na. Mus puag hauv no na. Teb no yog los no, lub pas ntsev ntawd yom. Tag ntuj los kuv los nag tag na. Ntuj qhov los tag. Noj ntuag quav npua na. Lawv ib txiv theej loo siav siav poob pem no. Poob lwj tas ib txiv noj. ntes tau ib lub coj mus siv. Qaub qaub, qab qab zib, qaub qaub qab ntsev. Tsob no theej looj no na. Tus no, tus nej pom no theej looj na. Cog tej hnub coj mus cog. Txiv dab tsi no, nej hu txiv dab tsi no? Peb hu rau Nyab Laj, txiv theej looj. Hmab no yog hmab uas ncuav nqaij npluav. Tsob no tsis tuaj toj loj. Lawv mus tsev tas ces tshuav peb leeg xwb na. Nyob nyuaj siab kawg nkaus. No kuv mus thiaj kuv tus noog puas sau los tso, mas thaij dua nej saib ntxiv. Tsis tshuav mus no thiab na, xyov cas yuav mus nyuaj siab ua luaj li. Txiv me me dub dub no xwb mas. Ces nyuaj tiag tiag yog hauv na. Tsam no ces lawv mus tsev tas lawm. Peb xwb txiv me me no xwb mas tes txog txog si lawm. Peb lub no xwb, lub no xwb yuav cas tes lawm. Nyuaj siab los cov phooj ywg los. Thaum twg los peb yog cov lawv qab nkaus xwb. Tawv cov no. Thaum twg los peb yog lawv qab xwb. Ub, kuv mus nrad kuv tsuj, ua hlau tseem khi ua txhais tes thiab. Nim neb thaum twg los yeej ntau ntau tiag tiag. Nplees, nplees sab kawg, nplees sab kawg. Ces yeej nkawd tau ntau luaj, yeej nkawd tau 90 nkaus na. Yeej nkawd tau 90 nkaus. Yeej nkawd. No yog ib tsob mos kham. Sab li sab xwb. Tsob no ib tsob mos kham na, tsob mos kham lawv cog no. Koj tes hnub no tshuav peb mom no nyob xwb na. Tshuav peb tsawg leej, peb plaub leeg no nyob na. Peb plaub leeg nyob xwb. Peb tsib leeg nyob. Tsib leeg xwb. Kaj ntug lawv lawm tag. Coj mus tuaj noj, mus tuaj noj qab zib na. Tid pos huab, tag tag pos huab nti, siab qhuav xwb na. Nyuaj siab kawg nkaus na, txiv me no mas nyuaj siab na. Kuv thaij nej mas nej tsum rau rau siab os. Ces lawv mus tsev tag lawm ces kuv thaij ib qho me me no zog tsam lawv lawm tsev tag. Ab tsi. Tsoo taub hau ne. Ntxawm muab tso ze ze kuv taub hau ces poob no ces kuv, no ntxawm muab tua kiag. Peb nyob lom zem ntws xwb. Txhob muaj kab mob ces peb tsis tag tuaj ua ntawm no na, ua ntawm no tsis tau nyiaj li. Ua yuav tau ib lub hlis na, peb yuav tau ib lub hlis lawm. Tej zaum 20 tawm hnub saum no xwb ces peb los mus tsev tag li lawm na. Li ntawd ces muab thaij tham pem thiab thaij ua dog dig, hais lus li no xwb los nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhob xav li cas thiab yom. Ces tej zaum kuv zaj video no tej zaum kuv yuav tau muab xu kaus na, txawm li cas los thov nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab peb mam li sib ntsib dua daim tshiab tom ntej no na. Peb ua chaw nyob no puag nram no lawm yom. Ces zoo siab kawg nkaus li os, ua tsaug ntau ntau kawg nkaus na. Saib no Maiv, tso koj nyiaj ua saib tes Maiv. Muab cov nyiaj ua saib tes zoo li cas na. Maiv tau nyiaj ntau tiag tiag, tau tsawg lab na? 3 lab. 3 lab tau tsis tau tag na. Siab tiag tiag. Tau 20 hnub tau mus noj tawm cov no na. Ua tsaug ntau lawm, ua tsaug ntau lub sij hawm puag thaum kawg no ces peb kuj ua lawv muab me ntsis nyiaj rau Maiv ko. Tag kis lawv yuav mus kawm ntawv no ces lawv lam tsev tag na. Ces ua tsaug ntau lub sij hawm puag thaum kawg no, mas nyob zoo nej sawv daws mas sib ntsib dua na. Noj qab nyob zoo os.